Turystyka jest różnorodnym obszarem zatrudnienia cechującym się szybkim wzrostem. Szybki wzrost wymaga rozmaitych uzupełnień w sprawach kształcenia, mających na celu podniesienie umiejętności pracowników zatrudnionych w turystyce. Szkolenie w gościnności jest materiałem przeznaczonym do praktykowania i nauczania w miejscu pracy. Struktura materiałów szkoleniowych, szkolenie w gościnności. Materiał szkoleniowy odnosi się do 4 grup zawodowych, którymi są recepcja, restauracja, sprzątanie, wypożyczalnia samochodów. W każdej grupie zawodowej przedstawiono 10 przykładów z życia wraz z zadaniami po islandzku, angielsku i polsku. Zadania opracowane są również pod kątem systemu jakości WAKIN. Materiały szkoleniowe zostały opracowane tak, aby można je było wykorzystać w różnych sytuacjach w miejscach pracy. Czym są przykłady z życia? Przykłady z życia są rozmaitymi historiami, krótszymi albo dłuższymi, a ich bieg wydarzeń ma miejsce w określonych sytuacjach. Historia opowiedziana jest z punktu widzenia kogoś, kto przeżył zdarzenie i opisuje jego przebieg, reakcje i uczucia tego, kto ją opowiada. Ktoś inny mógłby odebrać ją w inny sposób. Dlaczego przykłady z życia są skutecznym materiałem szkoleniowym? Opowiedzenie historii opisującej bieg wydarzeń i odnoszące się do uczuć jest pradawną metodą przekazywania wiedzy i umiejętności jednym drugim. Historie zapadają na dłużej w pamięci niż tłumaczenia i naukowe wykłady. Dobre historie przenikają nawet do podświadomości i budzą emocje, które są silnym bodźcem do nauki. Czytanie, tłumaczenie i analizowanie przykładów z życia jest wielokrotnie wypróbowaną techniką szkoleniową na wszystkich poziomach kształcenia, spraw socjalnych i kursach zawodowych. Dobrze zbudowany przykład. Odwołanie się do emocji i postawienie się w sytuacji innych, zachęcenie pracowników do przedyskutowania różnych punktów widzenia, umożliwiają pracownikom omówienie własnych problemów pod osłoną wydarzeń w przykładzie. Tutaj możemy zobaczyć przykłady metod w pracy z przykładami z życia. Przeczytać przykład i zadanie 2 lub 3 razy, zanim zacznie się je rozwiązywać. Zacząć od określenia faktów w przykładzie i wskazania, które czynniki są istotne dla rozwiązania zadania. Trzymać się faktów przedstawionych w przykładzie lub uznanych faktów z otoczenia. Nie pozwalać, żeby osobiste opinie lub emocje decydowały o wyniku. W zależności od okoliczności można dodać rozmaite elementy, na przykład więcej osób, bardziej poważne błędy, lepsze zakończenie itd. Ten przykład dotyczy restauracji i można go znaleźć w dziele Restauracje. 2 razy jadłam w tej restauracji w krótkim odstępie czasu. Jedzenie było warte swojej ceny. Obsługa z kolei wydawała się spoczywać w rękach jednego pracownika, który cały wieczór uwijał się jak w ukropie. Inni pracownicy wyglądali, jakby całkowicie tracili nerwy z powodu obciążenia, ale nie robili za wiele. Ostatnim razem, jak przyszłam do restauracji, jeden z gości był już bardzo rozdrażniony czekaniem i zaczął głośno wołać kelnera. Inni podchwycili i zaczęła robić się wrzawa. Coraz więcej gości wołało bez przerwy kelnerów i pytało, kiedy dostaną swoje dania. Każdemu zdarzeniu towarzyszą pytania i zadania. Wiele odpowiedzi może być prawidłowa. Ważne jest, by pracownicy mieli możliwość wyrażenia swojej opinii.
Przykłady pytań towarzyszących przykładom z życia. Jak zdefiniowalibyście organizację i współpracę w tym miejscu? Kto nadzoruje jakość i termin wykonanych zadań? Zadaniem trenera zawodowego jest organizacja i kierowanie pracą grupową pracowników. Trener zawodowy jest osobą odpowiedzialną za szkolenie przy współpracy z pracodawcą i jest dobrze zorientowany w działalności firmy. Zna motywację i różne podejście do nauki przez uczniów, rozumie wagę odgrywania scen w szkoleniu subiektywnych umiejętności, np. współpracy, kontaktów, inicjatywy i rozwiązań. Kładzie nacisk na to, że do większości rozwiązań prowadzi więcej niż jedna droga, jest więcej odpowiedzi niż jedna. Materiał szkoleniowy, szkolenie w gościnności może być wykorzystany w rozmaity sposób. Jeśli nie ma dużo czasu do dyspozycji, można wybrać jeden przykład i dostać zadania. Zaleca się ukierunkowaną pracę nad przykładami i dołączonymi do nich zadaniami, używając różnych technik szkoleniowych, np. dodawanie czegoś do przykładów z życia, wcielanie się w rolę, tworzenie własnych przykładów z życia, zorganizowanie zebrania, gdzie wszyscy wypowiadają się na temat rozwiązania itd. Trener przypomina przykład, ocenia rezultat pracowników pracy na podstawie przykładu i udziela konstruktywnej opinii, pochwały i krytyki na podstawie list kontrolnych. Trenerzy zawodowi mogą zwiększyć swoje umiejętności w prowadzeniu szkoleń, uczestnicząc w kursach stosowania przykładów z życia w szkoleniach. W przykładach i zadaniach szkolenia w gościnności położony jest nacisk na podniesienie umiejętności pracowników w obsłudze turystycznej, uzmysłowienie i ulepszenie tego, co znamy, wzmacnianie kontaktów i umiejętności interpersonalnych, pobudzenie pracowników do przedyskutowania i zrozumienia odmiennych pomysłów, rozwiązać różnego rodzaju problemów oraz stworzenie okazji do oceny decyzji. Wskazówki szkoleniowe i bliższe informacje o materiale szkoleniowym Szkolenie w gościnności można znaleźć na stronie hypny.is.